võib-olla videost inspireeritult kõigepealt küsiks sissejuhatuseks hoopis, kas teie teete oma unistuste tööd? Hakkame Anna sealt sinust pihta. Jaa, mina teen. Täitsa kindel, jah? Olen avastanud erialase rakenduse, mida ma ei teadnud siis, kui ma asusin õppima ülikoolis. Ma teadsin, et suund on sinna poole, aga palju hiljem jõudsin ma sinna tööle, mis mind täna köidab ja kus ma saan rakendada kõiki oma teadmisi ja oskusi. Tagantjärgi vaadates meie tänast teemapüstitust aluseks võttes, kas sa siis olid ülikoolis huvireisija või sa juba õppisid tegelikult seda, kus sa töötad täna? No tegelikult ma õppisin seda, et lihtsalt ma ka läbi muude kogemuste sain veel neid oskusi teadmisi juurde, mida ma tahan, kuidas ma tahan ja mis mulle sobib. Et see ongi reis läbi elu. Olgu. Markus, kuidas sinul? Kas sa tead juba, mis sinu unistuste töö on ja liigud selles suunas? Jah, ma arvan küll, et ma tean ja ma liigun arvatavasti ka selles suunas, sellepärast ma täna arvatavasti õpilasenistuste liidus olen. Aga kui sa oma lähemaid sõpru vaatad, kui levinud see on, et nad vastaksid nii nagu sina, et jah, ma tean, mis mu unistuste töö on? Ma arvan, et see on väga üks suurimaid probleeme noorte seas, see teadmatus, mis saab peale keskkooli. Et sa pigem oled erand? Jah. Olgu, aitäh. Hendrik, unistuste töö või mitte praegune? No, ma arvan, et see on väga vajalik töö ja eks ma teen seda väga suurest missioonitundest, et inseneri erialasi populariseerida, kas see just unistuste töö on, eks see on väga palju väljakutseid ja probleeme, et väga huvitavat tööd on vähemalt, ütleme nii. Aga see nüüd see lõbusõit ja küsimus, et kas sa töötad täna oma õpitud erialal? No kuidas nüüd võtta, et selles suhtes ma töötasin väga palju oma õpitud erialal ja töötasin senimaani, kuni ma prorektoriks olin, prorektori ametikohaga nagu kuidagi pidi seatud, aga mitte nüüd nii otseselt, jah. Selge, suur tänu. Jaak, kas sina töötad täna oma unistuste tööl? No mina oma nooruses, mis paraku jäi nõukogude aega, ei osanud ettevõtja ametist unistada. Nii et selles mõttes kindlasti mitte. Kunagi ma tegelikult tahtsin saada metsateadlaseks. Aga elu läks niimoodi, et oli vaja raha teenida ja oli vaja minna ettevõtlusesse ja nii-öelda elu sundis. Ja kindlasti on praegu ettevõtja töö on kindlasti huvitav. Aga ma ei saa küll väita, et see oleks nii-öelda iga päev õudne õnnetunne ja siukene tööõnn, nagu siin enne räägiti, et ma arvan, et peaks vist tegema ettevõtjate ametiühingu või ma ei tea, mis siis kaitseks meie tööõnne. Ettevõtjate ametiühing, see on hea mõte. Aga see oli selline nüüd improviseeritud sissejuhatus sellest videost tulenevalt, et aitäh teile nende mõtete eest, aga kui me nüüd selle teemapüstituse juurde läheme, et ühiskonna vajadus versus noorte karjäärivalikud, et äkki teeme ühe nüüd vastusuunalise ringi, et mis teie mõtted selle teemapüstituse juures olid enne siia tulekut või teie sellised seisukohad, et kes peaks nagu suunama, kas noor peaks saama valida seda, mis temale meeldib ja seda õppida, või peaks olema kuidagi ühiskondlikult reglementeeritud või kas need üldse on erinevad asjad, noorte huvid ja vajadused ja see, mida ühiskond tahab ja vajab selleks, et jõuda mingisuguste oma eesmärkideni. Et kuidas te näete neid seoseid? Mina? Jah. No ma arvan, et esiteks loomulikult noorte tahtmised ja ühiskonna vajadused eriti palju kokku ei lähe. See ilmselgelt ei ole kellelegi uudis. Ja see nii-öelda organ, kes peaks seda suunama, aga kes seda paraku teha ei taha, on loomulikult haridusministeerium. Selleks on nad ju lõpuks tööle võetud. Ja mis jääb nagu puudu? Puudus on loomulikult selles demokraatias kui sellises, mille tõttu nagu nii haridusministeeriumi töötajad kui ka noored, need tulevased töötajad arvavad, et neil on ainult õigused. Nad arvavad, et neil on õigus nõuda seda ametit, seda palka, et neil peaks olema alati huvitav
ehk nii nagu laenates järjekordselt seda laenu sellest kunagisest naiste tampooni reklaamist, et puhtam, kuivem, muretum tunne. Et see on niisugune demokraatia õnnetus, et arvatakse, et kõigil on need õigused, aga kellelgi ei ole kohustusi neid õigusi kinni maksta. Ja see on, ma arvan, põhiline häda, et ei noored ega võib-olla ka isegi nende vanemad ei mõtle selle peale, et kes siis lõpuks maksavad pensioni näiteks nende vanavanematele. Keegi peab selle raha ju andma. Kui noor läheb tööle, näite lihtsalt ühest hiljutisest abitaotlusest oli Muusikaakadeemia lõpetanud viiuldaja. Kirjutas, et tahab minna Inglismaale juurat õppima ülikooli ja palus toetada. Ma kirjutasin talle vastu, et kas oled nüüd nii-öelda oma viiuliõpetused juba kinni maksnud tagasi, et sinu peale juba nii-öelda maksumaksja on kulutanud hunniku raha, selle peale ta minule enam ei vastanud. Aga see on lihtsalt näide sellest, kuidas on arusaamine demokraatiast ja õigustest ja vabadustest, et on ainult õigused, kohustusi ei ole. Vaat nii tegelikult ei ole võimalik. See võib meile meeldida või mitte, aga matemaatiliselt nii ei ole võimalik. Olgu, suur tänu. Hendrik? No mina olen erialasi hoopis teistmoodi tutvustanud, et siin enamasti käib läbi selline põhimõte, et tutvustame ikka neid, mis on populaarsed ja mis lähevad noortele peale. Minu meelest peaks hoopis tutvustama neid, mis on hästi ebapopulaarsed. Selles suhtes, et kui sa ostad aktsiat, mis on juba 5 aastat järjest teinud tippe, siis on väike tõenäoliselt ta endiselt tõuseb, aga veel suurem tõenäoliselt kohe kukub alla, eks. Töökohta võib-olla jagu. Aga aktsia, mis on põhjas, sellel on väga suur tõenäoliselt, et tõuseb. Nii et mina küll soovitan, et vaadake Tallinna Tehnikaülikooli inseneri teaduskonna poole, seal on väga palju ebapopulaarseid erialasi. Et nali naljaks, et rong tõmbab vilet ka, et ma siin lasen vähekene ohuvilet, et me oleme tegelikult üks samm sellest veel puudu, et me sellised erialad nagu mäendus, soojusenergeetika, teedeehitus sootuks kinni paneme. Et nendel erialadel on ikaldus juba aastaid, et ma loodan, et selline teadmine ikkagi noorteni jõuab ja ma ise olen taustalt kütteventsiooni veetehnika insener. Ja mäletan 5 aastat tagasi sain siis kütteventsiooni õppetooli juhatajaks ja meile tuli õppima 4 tudengit. Ja see on ainukene institutsioon Eestis, kes neid õpetab. Terve ehitussektor vaatas minu poole, et too nüüd siis kastanid tulest välja tee eriala populaarseks. Esimese asjana läksin siis gümnaasiumisse rääkima, ega see lihtne ei olnud, sellist eriala keegi ei kutsu rääkima, kutsutakse ainult populaarseid rääkima. Ja siis küsin, mis teile seondub siis selle erialaga? Ja hakkas kivisi tulema. Torujüri, fekalist ja nii edasi, eks, et sibi ja nii edasi. Nüüd me hakkasime siis tegelikult vastupidi pihta ja ütleme, et nüüd ma loodan, et selle 5 aastaga siis oleme noortele inimestele viinud hoopis sellise teadmise, et küte on kütkestav, jahutus on jalust rabav ja ventilatsioon on veetlev. Eks nüüd ma sain õppeprorektoriks ja samamoodi ma vaatan neid valusaid õppekohti või õppekavasi, kus tudengeid ei ole ja küsin, et miks teil siis ei ole. Nojah, aga me oleme ju katlakütted, me oleme kalevipojad, kes meil nagu õppima tahab tulla. Et kui IT-sektoris meil on väga vinge süsteem, et meil on patroonid, on president, peaminister, isegi on riiklikud metoodikad ja kohe programmid, kes ütlevad ülikoolidele, et me anname teile õppeks raha ja pange te ka IT-sektorile raha juurde, see on suurepärane, aga inseneriahariduses absoluutselt seda ei toimu. Et meil on nii madal selline populaarsus ja seda tuleks parandada, et tuleb ebapopulaarseid erialasid praktiseerida. Et sisuliselt, kui nii-öelda ettevõtete keeles rääkida, siis tuleks neid lihtsalt turundada ja müüa, et see teadlikkus oleks parem. Kui me tahame ikkagi riigina eksisteerida, siis on viimane hetk seda teha. Absoluutselt. Muidu oleme varsti ilma elektrita, olen ma aru saanud. Markus, kuidas sulle tundub seda vajadust mõtestades ja seda juttu kuulates, et kas sa tahaksid valida töökohta või kas sa vaatad selle käigus ka kuidagi, mis on riigil vaja või see ei ole üldse see dimensioon, kus sa mõtled? Et kuidas sinu vaates on need asjad? Mul on selles osas 2 mõtet, et
esiteks see, et meie haridussüsteem on loodud niimoodi, et me põhineme õppjakeskel õppel, ehk siis fookus on õppijal endal. Ehk siis iga otsus, mille me teeme, peab lähtuma eelkõige õppijavajadustest. Ja minu arust, see on paberi peal nii, kas see ka reaalsus on, ma natukene kahtlen. Ehk siis see on tegelikult minu arust väga hea arusaam, mis meil tegelikult täna on ja seda tuleks veel rohkem rakendada. Ja ma arvan, et kutsuda seda lõbusõiduks, kui õpilane valib endale eriala, mis on kütkestav, teda huvitav, kus ta veel katsetab, kui mitte koolis. Hiljem juba karjäärivalikuid tehes on muutusi, arusaamasid palju raskem ümber muuta, koolis on see lihtsam. Ja mis puudutab teist punkti on see, et 25 aastat oleme üritanud, aga hakkama pole saanud. Meil on vaja kutseharidus lõpuks, meil on vaja tuua arusaam ühiskonda, et ülikool ei ole ainukene valik. Kutseharidus on ka valik. Ja seda tuleb teha niimoodi, et me ei räägi ka riigi poolt vastuolulist juttu. 25 aastat on väga palju raha panustatud sellele, et kutseharidus teha populaarsemaks. Täna septembris käidi siis HTM-i poolt välja mõte, et aga paneme akadeemiliselt mitte nii edukad õpilased kutseharidusse. See, millest sa enne ka rääkisid, jah, ka mina avaldasin selles oma arvamust, minu arust on väga vastuoluline väita kahte asja, et esiteks tulge kutsekoolist, te saate sealt väga hea hariduse, aga samas me viime sinna ka akadeemiliselt mitte edukaid õpilasi. Väga hea, aitäh! Kuidas, Hanna, karjäärinõustaja seisukohast paistab seesama ühiskonna vajadus versus noorte asi? Kas need on erinevad asjad? Kas see on ühe mündi erinevad pooled? Jah, kui ma seda lauset lugesin, siis kohe minus ka kihvatas, et miks me näeme siin vastuolu, või kindlasti siin on mõned asjad, mis lähevad vastuollu, aga kui me räägime, kes on noor, mis on ühiskond, et ühiskond, see oleme meie, tööturg, see oleme meie, tulevased noored on osa sellest, nad kõik kujundavad seda, meie kujundame seda, ka seda pilti ühiskonnast. Ja mida noorte puhul ka näeme, on tõesti see, et see pilt on, see alles on kujunemisjärgus. Et nagu ka Merit Luik väga hästi välja tõi ennem, noored huvituvad sellest, millega nad on kokku puutunud ja sellest, mida nad mõistavad. Kui nad ei olegi võib-olla kokku puutunud või on kaudselt kokku puutunud inseneeria erialadega, siis neil ei tekigi seda huvi võib-olla ja teisalt ei ole ka võimalik kõigega siin elus kokku puutuda. Nii et see suur väljakutse kindlasti on selles, et noored, jah, nad tahavad paindlikkust, jah, nad tahavad teha asju, mis neid huvitavad, aga see ei ole ainus asi, et noored otsivad tegelikult ka kindlustunnet ja stabiilsust ja tõepoolest kõik need OSKA materjalid ja andmed on siin ka väga-väga heaks materjaliks, et avardada seda võimalust, et karjäärinõustamistel me väga palju tegeleme võimaluste avardamisega, kaardistada, hea küll, sind huvitavad need asjad, millele sa veel oled mõelnud, mis on veel seotud ametid, mine avasta, uuri, proovi, et on hästi palju võimalusi, kus nii tööandjad kui ka haridusasutused saavad vastu tulla ja on juba vastu tulnud, et nii-öelda seda rongivagunid, mis võib-olla on pimedate kardinatega, et natuke neid sealt eest ära võtta, et näha, et mis need erinevad ametite valdkondade võimalused on, mida see töötamine endast kujutab. Et näiteks kas või töövarjupäevad, kus noored käivad, proovivad ühe päeva kaasas olla, see on hoopis midagi muud, kui ma loen selle kohta. Et meil on ju ka väga head andmebaasid olemas, samamoodi Rajaleidja ametite andmebaas, mis kogu aeg täieneb, et sealt ju ka tegelikult noor saab seda infot ja karjäärinõustajatena, õpetajate, lapsevanemate, ettevõtja, haridustöötajate on ka meie roll aidata noorel tegelikult neid teadmiste kildusid kokku siduda, sest see on see kõige suurem raskuskese, mis noortel on, et nad saavad kogemusi koolist, väljaspool kooli, uurivad, avastavad ise, aga kuidas see nüüd enda jaoks kokku panna, et see taandub karjääriplaneerimise oskustele, et kuidas ma siis neid valikuid teen, millele ma keskendun, sest elukestva õppeajastul me teeme seda korduvalt ja korduvalt, et me võtame oma reisipagasi, me uurime, mis on need rongid, sõiduplaanid, kuhu me peale hüppame ja vastutustundlike kodanikena, kuidas me siis panustame ühiskonda. Sa puudutasid oma jutu alguses ühte hästi huvitavat mõtet, mis minu peas hakkas kohe tekkima. Ehk et kes on üldse ühiskond? Et kui me ütleme, et noorte vajadus versus ühiskonna vajadus, ja ma nüüd natukene meelega võib-olla provotseerin siin osalejaid, aga kas me võime mõelda hoopis ka nii,
noored, meie tulevik, see homne ühiskond, et noorte vajaduste summa ongi ühiskonna vajadus, et ühiskond on ju oma kodanike jaoks või on kuskil kodanikud ja kuskil on ühiskond. Ehk et mulle tundub seda mõtet edasi mõeldes, et meil tegelikult ei ole ju võimalik mitte nagu sellist kahe küljega münti teha, et noorte vajadus ja ühiskonna vajadus, vaid siin on hästi selgelt vähemalt kolmas vajadus veel, mille kohta tegelikult tuli ka saalist üks küsimus. Et kas me räägime ühiskonna vajadustest või ettevõtete vajadusest, kuhu jääb riigi pikaajaline visioon majandusarengu ja innovatsiooni loomisel. Et üks asi on see pikaajaline visioon ja see, aga ma mõtlen nüüd see esimene pool just, et meil on noorte vajadused, siis meil on tegelikult ühiskonna vajadus, mis on natukene selline abstraktne, et kes on ühiskond, ja siis on ettevõtete vajadused ja need kõik peavad kokku saama. Aga mis on see ühiskonna vajadus, millest me nagu pealkirjas juba sõnastasime, aga me ei ole seda defineerinud kuskil, et annad see segas, kihvatas, sa ütlesid, aga mis mõtted teil tekivad? Kus tekib ühiskonna vajadus, mille üle me praegu üldse diskuteerime? Jah? Ühiskonna ju, kuidas öelda, ühiskonnas on ilmselt olemas sellised primaarsed vajadused ja sekundaarsed vajadused. Primaarne vajadus on kindlasti see, et ühiskond peab kuidagimoodi saama hakkama. Tema need elementaarsed vajadused peavad olema kaetud. Ja siit tekib see küsimus, et järelikult, et lugeda ennast nii-öelda hakkama saavaks, on sul vaja, et sul oleks nii-öelda katus pea kohal, kõht täis, mingisugused kultuurilised vajadused rahuldatud. Milliste vahendite arvelt siis me seda lõpuks teeme? Kui Eestis on umbes 1,3 miljonit elanikku ja umbes 300 000 reaalselt maksavad selle nalja kinni. Ehk reaalselt maksavad makse umbes 300 000 inimest. Siin ma enne vaatasin, kui tõsteti käed, et mitu ettevõtlus inimest on, siin oli vist mingi 4-5 tükki. Siin on siis järelikult selles seltskonnas, siis on 4-5 inimest, kes maksavad makse. Kas see ei pane nii-öelda kõiki nagu mõtlema? Küsimus ongi selles, et mida vähem on meil neid, kes reaalselt hakkavad makse maksma, ehk lähevad töökohtadesse, kus tekib ümberjagatav lisandväärtus. Mitte sotsiaalmajanduslik, vaid ümberjagatav. Seda vähem on meil võimalusi nii-öelda ühiskonna vajadusi rahuldada. Kui me läheme kõik õpime neid nii-öelda pehmeid erialasid, kust paraku reaalselt ei teki seda maksuraha, siis ei ole midagi parata, siis peame leppima vähemaga. Mis need hoovad võiks olla? Ma kohe, Hendrik, aga ma küsin veel Jaagu käest, et mis need hoovad saaks olla, et seda nagu suunata, et sa oled kindlasti mõelnud sellele? No mina ei tea muud kui sund. See tähendab seda, et ütleme, Vene ajast ei ole kombeks midagi nii-öelda head rääkida, aga ma arvan, et see haridussüsteem Vene ajal oli tegelikult millegis parem. Ja see oli sellepärast, et Vene ajal oli väga lihtne. Sa tahtsid astuda ülikooli, kui sa sisse ei saanud, sest oli väga konkreetne arv nii-öelda kohti, kui sa sinna sisse ei mahtunud, siis sul ei olnudki nagu muud võimalust, sa pidid minema tööle. Praegu enam seda probleemi ei ole, kuna kõik saavad sisse ja tööle nagu enam keegi ei lähe. Ma tean seda omast käest, kuna mina sain tipist nii-öelda kukkuse eksamist läbi 79. aastal, mille ma olen Tehnikaülikoolini tänaseni väga tänulik, sest et enne seda ma oskasin nii-öelda koolis hästi liugu lasta. Ma olin väga hea õpilane, sain hästi läbi, aga ma tegelikult ju ei õppinud. Ja siis see nii-öelda eksamile ära karistamine pani mind aru saama, et tegelikult peab hakkama õppima ja tööle. Ja siis ma läksin kaugõppesse õppima ja läksin tööle. Töötasin töölisena. Ma olen 3. kategooria pingimasinist sellest ajast peale. Et tegelikult ma ei arva, et on mingit teist teed kui sund. See on küll ebapopulaarne. Nii, aga selge, aitäh, Hendrik, sul oli näpp püsti ennem. Jah, oli, ma olen eeskirjaga väga nõus. Ootame sind tagasi Tehnikaülikooli, et sa hiljem punkti paned. Ma tegelikult sooviksin hoopis publiku käest küsida, et muidu küsitakse meilt, aga et asi tasakaalus oleks, et numbrid päris hästi kõigil selgelt oleks. Tallinna Tehnikaülikool soovib ikka parimaid tudengeid saada ja me oleme defineerinud selle nii, et me võtame vastu õppima endale neid tudengeid, kes laia matemaatika sooritavad vähemalt 50 punktile, siis on laia matemaatika riigieksam. Mis teie publik arvate, et palju oli eelmisel aastal neid abituriente, kes laia matemaatika sooritasid vähemalt 50 punktile?
keegi julge äkki ütleb midagi ja siis ma näitan kas rohkem või vähem käega siin. Oli neid 10 000, 15 000, vähem? 3000, 5000? 18 inimest? Neid oli 2207 ainult, jah. Ja neid on 2 aastaga kukkunud ligi 700 võrra, eks. Ja umbes 2000 oleks see arv Tallinna Tehnikaülikooli esimesel astmel, mida me õppima ootame, et siis ühiskonna selliseid esmaseid vajadusi rahuldada, nagu eeskõneleja rääkis. Aga et see nüüd konteksti panna, vabandust, ma ja nüüd ma räägin täpselt samamoodi, et tegelikult meil on väga suur dubleerimine Eesti haridussüsteemis. Ja ega sellest lihtne lahti saada ei ole. Et eilegi istusime ühe ülikooliga laua taga ja arutasime ja tegime omamoodi pakkumisi, no loodetavasti see kuhugi viib, aga meil on väga suur dubleerimine. Et no, meil on näiteks ma teen nüüd võib-olla mõnele sektori riiga, aga minu meelest kõige üle koolitatum sektor Eestis on keskkonnaga seotud. Meil iga aasta keskkonda õpib 300, eks, inimesi, kes tõstatavad probleeme on 300, aga siis lahenduse pakkujaid, veetehnikuid on meil siin 7, soojusenergeetikuid 6, teedeehitajaid 12. Et tõesti, kuidas seda nagu lahendada, eks, kui me nüüd rahumeelselt siin kokkuleppele jõua, siis tõesti viimane võimalus ongi nagu kuidagi jõumeetodiliselt ära teha. Aga kes seda teeb? Aga ma küsin korraks natukene 2 sammu astun tagasi, see 2207 vist oli see number, kes vähemalt 50% peale laia matemaatika eksami tegi. Mis see protsentuaalselt on lõpetajatest? Umbes? 6464 lõpetajat oli meil gümnaasiumis, jah. See 2017 aasta. Kas ma tohin vahele küsida, et see 50%, mida see nii-öelda vanas mõttes hindena tähendab, kas see on 2,5 või 3? No ülikooli mõttes on ta võib-olla 1, aga mõtlen, et see ülikooli skaala 1 on hea hinne. Et latt ei ole ju liiga kõrgel, me rohkem alla ei saa vaadata, sest siis ma nende 4-5 ettevõtja poole, kes siin publikus istuks, siin ei julgeks vaadata. Kuidas nüüd karjääri planeerimisega igapäevaselt tegelevale inimesele see sunni mõte meeldib? No mis te arvate? Selles osas jällegi ma ei näe tegelikult väga suurt vastuolu, sest see nii-öelda ühiskonna ja noorte või üleüldse tulevase või olevase tööjõu seisukohast, see on ikkagi alati selline optimaalse tasakaalu leidmine, et on mida me tahame, mida me soovime ja on alati see, mis on need võimalused, et 2 asja lihtsalt peavad kuidagi teineteist leidma, ideaalset tasakaalu ei ole kunagi, et miks meil on üldse, eks ole, töötukassa ongi selleks, et need asjad ei ole paratamatult tasakaalus. Mis saavad olla need hoovad või võimalused, ongi see ka reaalsuskontroll noortele kõige paremas mõttes, sest nagu ma ütlesin, noored soovivad kindlustunnet, eriti praegu, kus kõik need analüüsid ja muud näitavad, et maailm läheb üha kiiremini muutuvaks, tööturg muutub üha kiiremini, see, mida ma täna õpin, seda eriala võib-olla juba siis, kui ma hakkan lõpetama, see eriala õppega on võib-olla ära kadunud, neid olukordi on samamoodi. Et üks trend, mida ma saan õppekavad arendustes tehakse, ongi luua ka see laiemad õppekavad, et kui alguses võib-olla teatud erialadel, mis seda võimaldavad, et ei olekski, ma ei pea kui esimesel aastal ära otsustama lõplikult, milleks ma siis spetsialiseerun, ma natuke saan veel avastada, õppida, uurida, siis sinna peale ehitada. Et miks ka inseneeria erialad üldse ongi pikema õppeaastaga, ongi selleks, et nii baasteadmistel kui ka spetsialiseerumistel on lihtsalt läheb aega. Ja teisest küljest kindlasti ka see töötamine. Noored on valmis minema silmagi pilgutamata peale kooli lõppu Austraaliasse tööd tegema mida iganes. Nad ei karda töö tegemist. See küsimus on see, miks nad ei taha seda mida iganes tööd teha Eestis. Et see on see küsimus, mida võib-olla peaksime küsima, et seda kohustust on noortel juba päris palju ja siin kindlasti saad täiendada, et see kohustus ja vastutuse võtmine, et need käivad selles mõttes käsikäes, et kui ma pean õppima, ma olen sunnitud õppima, nüüd ma saan valida, et juba näiteks kas gümnaasium või kutsekeskharidus, ma saan valida juba, et see juba annab võimalusi juurde liikuda soovitud suunas ja mul on neid valikuvõimalusi veelgi, et kõik ei ole valmis selleks vastutuseks, võib-olla sel hetkel, kui nad peavad neid valikuid tegema, aga nad soovivad kindlustunnet, et kui ma seda valin, et kas ma ikka saan tööle pärast, kas seda eriala lõpetatakse, kelleks mul on võimalik saada, nad janunevad nende teadmiste järgi, et kõik võimalikud erineval moel, kuidas meie, mis iganes rollides me oleme, saame seda pakkuda, see on väga tänuväärne, sest tõesti väga palju tuginevad sellele, et
minu ema on see, minu isa on see, minu õde-vend õppis seda, teist, kolmandat, juba vaatame kas või lasteraamatuid, juuksur, kokk, kus on teised spetsialistid, et juba maast madalast me nagu kinnistame teatud erialasid ameteid, mille kohta noored teavad või nad arvavad, et nad teavad, aga neid on ju nii palju veel. Et selles osas siin on palju teha. Sa jõudsidki tegelikult jutuga ühe küsimuseni, mida saalist küsiti, aga ma küsikski seda võib-olla kõigepealt Markuse käest, et siin on küsija kirjutanud niimoodi, me sildistame ja arvustame noorte valikuid, aga kas kõik tuleb ikka koolist või kujunevad hoiakud kodus ja vanemate eeskujul? Et kust sinu sellised info on pärinenud, mille põhjal sina ja eeskujud, mille põhjal sina oled oma valikut teinud? Et kes on kõige suuremad mõjutajad olnud? Mis on üldse ebaoluline? Et me siin räägime ja arutame, aga... Ma enne tegelikult teeks ühe repliigi ja siis vastaks sellele küsimusele. Et see, mida härrad siin välja pakuvad, on tegelikult tagajärjega tegelemine, mitte põhjusega tegelemine. Sundolukord tähendabki tagajärjega tegemist, ehk siis, et kui me ei ole jõudnud mingisugune etapini, et noored valiksid neid erialasid, mida meil vaja, siis tulebki sunniviisilist meetodit kasutada. Nüüd palju olulisem on tegelikult tegeleda põhjusega ja põhjus on täna teadmatus. Nagu ma ennist ka ütlesin, kohe avavoorus täna neid noori, kellel on reaalne suur pilt, lai pilt teada, millised on võimalused, millised on tema huvid ja kuidas ta neid rakendada saaks, see on väga nadi. Meil on Eestis väga palju koole, Rajaleidja ei jõua igale poole, Rajaleidja teeb väga tänulikku tööd, aga nüüd ma arvan, peaksidki ettevõtjad natukene peeglisse vaatama. See ei ole lahendus, kui ettevõtja käib ühes koolis rääkimas, et vaadake kui vahva, tulge ja hakake. Selles mõttes, et kui ettevõtjad ootavad seda, et nende sektorisse, nendele tuleks tööjõudu, tekitaks huvi, siis peavad ka nemad sellesse panustama. Mulle tegelikult sellises formaadis konverentsid, mis puudutavad ka tööd, neid on varem ka juba sellel poolaastal olnud, väga ei meeldi, eriti mis on HTM-i poolt korraldatud, sellepärast, et alati kutsutakse sinna paar ettevõtjad, kes tulevad rääkima oma positiivsest kogemusest, kuidas nemad käivad koolides rääkimas ja ilgelt tore on kõik. Tegelikkuses see nii ei ole. Need on mõningad head näited, aga tegelikkuses enamuse Eesti õpilasteni see teadmine, mis ettevõtetes toimub, millist tööjõud on vaja, see tegelikult nendeni ei jõua. Aga kui nüüd vastata küsimusele, siis ma arvan, et küllalt tõsi on see, et väga paljud väärtushinnangud ja hoiakud saavad halduse loomulikult ka kodust. Nii et eks see selline haridus peabki olema selline 360 kraadi, et esiteks väga palju tuleb kodudest sellist aru saama, et kohe, kui on keskkool õpetatud, siis tuleb minna ülikooli, sellepärast, et ainult ülikoolist saab hariduse ja siis ongi kõik teed sulle valla. Et eks see tähendabki, et me peame tegelikult ennast ühiskonnana tervikuna harima. Et me ei saa jääda nendele veneaegsetele lugudele pidama jääma, me peame kõik ise ajaga kaasas käima ja teadmisi järk-järgult uuendama. Ma arvan, meediapilt on väga suur. Näiteks ehitussektoris meil oli 2007. aastal Tehnikaülikoolis vastu, et umbes 300 tudengit, väike alla selle. Kui masu tuli peale, kukkus 100-ni, kui televiisorisse tuli Kalevipoegade film, kukkus see 60-ni. Nüüd, kui ehitusel on enam-vähem head ajad, aga meediapilt seda näite, on ta 80-ni jälle tõusnud. Aga kui nüüd tuleb see uus pankrotide ja muu laine, siis ma kardan, see kukub 40-ni. Meedial on väga-väga suur pilt, aga ma ei näe paljudes sektorid seda positiivset kuvandit meedia poolt ka. Siin on, ütle. Ei lihtsalt meediaga seoses, et neid näited on hästi palju, et noored on tõesti väga mõjutatavad. Küsimus ongi selles, et mida ma peale hakkan selle teadmisega, kui mul on teatud ettekujutused, et haiglaseriaalid, teatud erialade puhul tuleb seda rohkem ette, et siis on ka jälle see ettekujutus, et kui realistlik sinu pilt on sellest või teisest töövaldkonnast. Käsi oli püsti? Jah, ma mõtlesin seda, et kuidas siis neid erialasid nende väärtust ühiskonnale demonstreeritakse. Kui me mõtleme hiljuti toimunud taas iseseisvumispäeva vastuvõtule Roosiaias, presidendi vastuvõtt. Mitut
kutsehariduse lõpetanud inimest me seal nägime? Kas Gert Lees näiteks, kui niisugune silmapaistev rakett 69 osaleja, oli sinna kutsutud? Ei olnud. Vähemalt ma ei märganud. Aga seal oli kümnete viisi kunstiakadeemia, muusikaakadeemia, Viljandi kultuurikolledži ja teiste selliste koolide lõpetanuid, kellest enamik tõenäoliselt oli sel ajal, kui Eesti vabaks sai, taas iseseisvus, olid kas lapsed või olnud veel sündinud. Et see ongi sõnum. Et muud sõnumit ei ole vaja teha igasuguseid rajaleid ja filme või nii. Üks sama väike presidendi vastuvõtt, ja sellist vastuvõttu on toimunud teatavasti meil aastaid juba, aastakümneid, see võib kõik selle töö ära nullida. Et see ei signaliseeri täna neid väärtushinnanguid, mis oleks vaja selliseks ühiskonna jätkusuutlikuks arenguks? No ütleme nii, et kui, see on muidugi niisugune võib-olla natuke liiga karm näide, aga kui Tiit Ojasoo sai tuntuks sellega, et lisaks selle, et ta on nüüd teatrijuht, eks ju, et ta peksis naist jalaga kõhtu, nii nagu lehes kirjutati. Ja tema on ikka olnud nendel vastuvõttudel kutsutud. Mina ei tea, kas ta on kutsutud, aga seal ta on olnud. Ja näiteks Gert Leesi ei ole, siis milline on see sõnum? See tähendab seda, et kui sa võid olla tõprast loomeinimene, aga sa oled ikkagi presidendi poolt aktsepteeritud. Aga kui sa oled töökas, tulevikku vaatav, kutseharidust omav noor inimene, siis sa seda ei ole. Mina loen niimoodi välja. Jah. Et minu teada see vastuvõtt vist ongi kultuuritegelaste vastuvõtt. No aga siis ongi küsimus, miks see nii on? Aga näide lihtsalt selle ettevõtlikkuse ja ettevõtlikuks olemise osas, et noored on selle küll väga kenasti läbi hammustanud, et kui nad tahavad teatud elustiili, siis see on üks tee ja minu arust tänapäeva, mis on suur pluss ka Eesti hariduses ja võimalustes, on kas või sama võimalus luua oma õpilasfirma, me teeme väga palju häid näiteid, võimalus olla aktiivne läbi õpilasesinduse liidu, läbi erinevate kodanikualgatuste või tõesti olla praktikas oma ema või isa töökohas, et noored ikkagi kasutavad ka päris palju neid, et me teame ühiskonnast niikuinii ainult teatud protsent on need, kes päris ettevõtjaks hakkavad, investeerimised, noored on ka selle läbi hammustanud, mul on olnud põhikooli lõpetajatega vestlusi, kes juba ei jõua ära oodata, millal nende panus on seal, nad saaksid hakata ametlikult ise investeeringutega tegema, nad on juba ennast koolitanud, harinud, et see sama näide, et kõik õpikud, info on olemas, nad kasutavad seda päris palju. Nii et need tuleviku töö, elu ja elustiilid, millest täna juba räägitakse, need on kohal, noored ise juba soovivad neid viljeleda ja siin on minust ka väga häid näiteid, et selles osas ei ole noored hukas, lihtsalt see mitmekesisus ja ka need teed, et kuidas noored jõuavad töömaailma, kuidas nad seal toimetavad, on väga-väga erinevad, mis tegelikult tekitab ka väga palju segadusi ja jällegi meie kui siis täiskasvanute, tööandjate, kooliinimeste roll on ka ja lastevanemate roll ennekõike ongi tegelikult toetada, näidata ja lubada ka eksida, sest teinekord on teekond see, mis meid kohale viib, et kõik võimalikud karjäärilood, mida me kuuleme, kus tagantjärel inimesed räägivad oma lugusid. Oleks ma siis teadnud või ma ju ei teadnud ja näed, kuhu see mind välja viis. Et noortel ei ole seda lugu veel rääkida, nad ise loovad alles seda lugu, nii et selles osas olgem nende kõrval ja aktsepteerigem ka, kui siis kõik ei lähe võib-olla nii, nagu meie arvame ja soovime. Lugupeetud kasteelised, mul on üks selline mõte. Me oleme siin mõnegi asja kohta üsna niimoodi kriitiliselt teravad olnud. Keerame nüüd oma järele jäänud aja jooksul nagu pilgu positiivseks ja mõtleme, mis teha saame. Enne seda üks näide veel, mis Markuse jutust lihtsalt minul enne meelde tuli, et minu arvates on meil vähemalt üks väga hea näide, kus on tulnud ettevõtjad kokku ja oma valdkonda suutnud niimoodi propageerida, et selle on nagu väga-väga suurelt ühiskonnas nagu käima tõmmanud. Ja see on terve see startupi seltskond, kus tegelikult mõned aastad kulus selleks, et kui inimesed võtsid nii-öelda süsteemselt kätte, siis nad hakkasid tegema ja kogu see ürituste ballett, mis täna nagu toimub, on nagu äärmiselt suur ja lai ja selline valdkonna populariseerimine, eks. Aga nüüd selle positiivse poole peale, mitte et seda eelmine näide ei olnud, meil on üks selline küsimus. Kuidas saada akadeemiliselt võimekad noored kutseharidusesse, arvestades, et populariseerimine pole seni soovitud tulemust andnud? Et mis mõtted meil siin tekivad, et kuidas positiivset muudatust teha, et tuleks rohkem võimekaid noori kutseharidusesse ja läheksid ja oleksid raketi tipus ja võidaks ära ja
ja nii asi olekski normaalne. Mitte see oleks üksik näide, millest me peame siin rääkima. Kutsehariduse populariseerimise ideed, jah? No kui sotsioloogiasse piiraks kogu Eestis vastuvõttu 10-ga, siis ju need ülejäänud 200, kes siin iga aasta või 300, kes siin iga aasta pürgivad, peaksid midagi muud valima. Ega see ongi väga lihtne. Tegelikult need on ju väga lihtsad valikud, see on haridusministeeriumil kõik teha. Võtku, kuidas öelda, jalad kõhu alt välja, hakake tööle. Hakake ministeeriumis tööle. Võtku vastutus ühiskonna ees. Olgu, aitäh. No, ma arvan, et see IT-sektori näide, mis meil Eestis on, et see on äärmiselt hea ja äärmiselt positiivne, et kui me kätte võtame, siis me saame iga sektori ikkagi ju igale sektorile jalad alla, et tuleb panustada, tuleb leida patroonid, tuleb luua positiivne meediakuvant, tuleb tutvustada seda eriala ja väljundeid, mis peale seda eriala lõpetamist tulevad ja ma arvan, et ega see nii keeruline vast ei ole, kui tahe on olemas. Selge. Kuidas teile paistab seal pingi peal? No kõigepealt peaks olema Kertlesi-suguseid näiteid veel rohkem lihtsalt meile avalikkusele tutta selles mõttes, et need inimesed, kes tegelevad kutsehariduse populariseerimisega, peavad mõtlema nagu noored. Noored tänapäeval kahjuks või õnneks, minu arvates pigem kahjuks, ei vaata nii palju meediat, küll aga sotsiaalmeediat. Mis tähendab seda, et kui me paneme meediasse mingisuguse artikli üles, mis seda kõike analüüsib või kutsub või mis iganes teeb, siis see ei ole täna nii efektiivne kui kuskil sotsiaalmeedias jooksev promokampaania. Teiseks, ma ikkagi veel kord kutsun üles mitte esitama vastuolulisi lauseid. See sama viimane näide, see 3,75. Seal tekkis väga suur reaalne vastuolu ja mitte ainult minul, vaid tegelikult oli kutsekooli õpilasi, kes minu käest küsisid kohe, et kas sa said aru, mis praegu just toimus. Sellepärast, et nendel endal hakkas halb, sellepärast, et nemad justkui said aru, et see, et nemad õpivad täna kutsekoolis, tähendabki seda, et nad ongi akadeemiliselt mitte nii edukad ja et nad on justkui teinud vale valiku. Olgu, suur tänu. Anna? $1 miljoni küsimus, kas pole? Üks huvitav trend, mis tegelikult kutsehariduses on, mis minu arust väga hästi peegeldab elukestvat õpet, millest me tegelikult räägime. Me ei räägi ühekordsetest valikutest, me räägime tööjõuturu vajadustest, on ka ümberõppe, täiendõppe. Trend, mis kutsehariduses on ju tegelikult hästi palju 25+ inimesi, kes tulevad õppima, sest nüüd on aru saanud, et neil on võib-olla just vaja sellist haridust, tööturul on nõutud sellised oskused, tööandja saab siin ka väärtustada seda, et ta kas siis maksab rohkem või võtab tööle inimese, kellel näiteks on teatud taseme kutse, et just oli üks metallivaldkonna ettevõte, keda me külastasime, kes tõigi välja, et neil ongi väga selgelt nii-öelda levelid, tasemed, et kui sul on staaž, kui sul on teatud koolitus, teatud kutsetase või kõrghariduse tase, siis kohe sinu palgatase ka tõuseb, et see motiveerib nii õppima ja ettevõte saab omale need vajalikud töötajad oskustega ja see peegeldub ka palganumbrites ja see on ju ka lõpuks töötajatele ja tulevastele töötajatele noortele väga oluline, et kõik tahavad saada mõistlikku palka oma oskuste teadmiste eest. Aga nii-öelda nooremate juurde tagasi tuli, kes alles oma esimesi karjäärivalikuid teevad, hoiakud ja veel kord hoiakud. Et kui ma kuulen õpetajat, kes ütleb mulle võidukalt, kui hea meie 9-ndikest mitte ükski läinud kutseharidusse, kõik läksid gümnaasiumisse edasi õppima, mis hoiakutest me räägime. Kui noored ütlevad, et ma tahaks minna kutsekooli, aga mu vanemad, kõik meie peres on läinud kõrgkooli, mul on väga suur surve, et teised sõbrad, keegi ei lähe, et need väga palju mõjutavad, et see on selline nii varjatud kui nähtav koht, kus me saame ise ka välja tuua ja ma hästi nõus, et see näidete jagamine, aga reaalsuse välja toomine, et jälle üks vestlus ühe abituriendiga hiljuti, kes välja tõi, et jah, minu laual on nüüd tulnud ka kutsehariduse valikud, kuna ma näen, et minu õde, kes on õppinud kujundajaks kunstikoolis, saab rohkem palka kui minu ema, kes on õppinud kõrgharidust. Et noored näevad ja teevad järeldusi, nii et lihtsalt peame kommunikeerima neid paremini. Olgu. Ja teeks nüüd ühe viimase ringi, kus igaüks saab lihtsalt kokku võtta selle, et me võtsime päris suure teema siin lahkamiseks. Ilmselt me nüüd maailmarevolutsiooni ei korraldanud, aga kui meil oli alguses, minul korraks vähemalt oli see tunne, et meil siit nagu kahe pingi vahelt jooksiski üks piir, et siinpool
olid natukene nagu jõulisemad arusaamised, kuidas seda saaks muuta ja sealpool olid natukene teistsugused arusaamised. Et mis mulje teil nüüd lõpuks on ja kuidas, kui teil oleks Kuldkalale üks soov selle teema osas, mis see teie soov oleks, et kuidas noorte vajadused ja ühiskonna vajadused kokku saaks viia? Te saate ühe soovi teha. Kas lisaks tööle hakkamisele ministeeriumis on midagi veel? Ma arvan, et kui mul oleks Kuldkala soovi võimalik esitada, siis ma ütleksin, et minu soov oleks, et tehtaks päriselt riigireform. Kui riigis, ma olen täiesti veendunud, et valitsussektorist on võimalik kuskil 340 000 töökohta ära kaotada. Kui need ära kaotada, siis lihtsalt ei minda enam neid erialasid õppima. Ei saa minna õppima siis avaliku haldust, sest avaliku halduse kohti oleks poole vähem. Ja see ongi lahendus. Aga mille taga see on? See, et nii juhtuks? No aga keegi, ütleme siis, teate, ma räägin sellise lühikese anekdoodi nõukogude ajast jälle. On klassis tund ja õpetaja küsib õpilaste käest, et kelleks te tahate saada? Küsitakse, et Edgar, kelleks sina tahad saada? Edgar ütleb, et ma tahan saada parteiorganisatsiooni esimeseks. No tubli Edgar, väga vajalik amet. Et Kadri, kelleks sina tahad saada? Ma tahan saada partei noorteorganisatsiooni esimeseks. Tubli, jälle Kadri, väga tubli amet. Juku, kelleks sina tahad saada? Vaadake, õpetaja, mina ei tea, kelleks ma tahan saada, aga ega mina ka tööle ei lähe. Et nii ongi, paraku. Olgu, aitäh. Hendrik, Kuldkalale soov? Esimene soov, et oleks 3 kuldkala. Et saaks rohkem soov midagi, aga me oleme tegelikult ju täna öelnud, mis see tulevik on, et me oleme öelnud, et robotid tulevad sealt ja tark maja tuleb sealt ja tark võrk tuleb sealt, eks ju. Aga see ongi vastuseks. Me ei pea ootama, et kuskilt tuleb, me peame ise neid looma, eks, ja kes neid loovad insenerid. Ma väga loodan, et me saame nüüd Tallinna Tehnikaülikoolis inseneri teaduskonna ja selle inseneri, ütleme siis, vastuvõtu ja maine oluliselt kõrgemale, mis ta täna on, et me saame ise maailmale tutvustada, et meie toodame neid inseneri ja tarku võrkusi ja neid teadmisi kõiki teistele, mitte et me ei ela teadmises, et kuskilt need tulevad meile ja me kohandame oma töökohad nende järgi. Aitäh. Markus, üks lahendus. Minu põhiline soov oleks Kuldkalale see, et mitte ühiskond ei dikteeri noortele ette, vaid ühiskond tuleb noorte tasandile ja need otsused võetakse koos dialoogis vastu. Aitäh. Ja Anna? Minu Kuldkala on süsteemne karjääriõppe, ehk siis laiemalt see, et juba maast madalast me saame ennast avastada, uurida, arendada, meie õpihimu ja oskuse kao ära. See on kõige kurvem, et olukorras, kus me elu aeg õppima, see õpihimu mingi hetk võib-olla kaob ära, et ma ei taha inseneriks, ettevõtjaks ega üldse kellekski, ma tahaks puhata, ära sõita Austraaliasse, ja kõik see võimaluste avastamine on juures, et seda, kui meie kohtume noorega, ma ei tea, 9. klass, 12. klass, seda ei ole võimalik teha 1-2 kohtumisega ära, et me aitame võib-olla mingid otsi ära sõlmida või leida see järgmised sammud, mida ta saaks teha, et siis selgusele jõuda paremini. Et see peaks toimuma järk-järgult ja süsteemselt, et oleks see karjääriõppe laiemalt nii koolis kui ka väljaspoolt sellest toimiks, et noore jaoks tekiks need seosed, et see, mida ma kuulen, näen, teen, see kuidagi seostub minu tulevikuga ja annab mulle selle kohvri kaasa, millega siis rõõmsalt reisile minna. Väga tore. Ma arvan, et see on hea koht, kus lõpetada ja anda teile kõrgtehnoloogilised prillid selle Kuldkala üles otsimiseks ja selle soovi äras küsimiseks. Suur tänu! Aitäh!